hai kaisa poribesh toiring thanga na actually tini to result saimon ojo no kai kebo payo kebo cheno so 42 ai Omarpuro BJP rok leading khai tongo সেই কারণে বিজেপি ni কিছু যারা যুবক কর্মী রক বড় yang waisa ke move khai tongo and borok tong thalai mani bisingte chini oro jara chini party ni Tipramota party jara oro ekta side je pakjang mani o side o borok jungno disturb khaina phayo amo bai chini kormi rok baksa kisa misa tumpala laika so now is control no under control no SDPO phaija garo spot of phai o jaga tabuk chini CRPF borno jaga security provide kherika so ang hope phayo kachang ni bisingti no tini ni je result obone je solution tongnai so ang request khane chini oinano chini kormi jara tongnai ronu gaino tongthlainai jotono musalainai jotono phiaba jahate walai kaijengi ate jotono jar amte thangai soginang tung tongthlai mani bisingte belai tongthogai jahate walai kaijengi ate abono chung control ma khaine so amosono tongnai jotono na hambai